permasalahan. Jadi penurunan. Proses pengikatan benang. Ya, jadi ada benang ke sini. Ini benangnya yang nyambung ke si alatnya. Nanti kalau benangnya ketarik terus copot, nah ini akan muter si koin ini. Jadi menghasilkan bunyi gitu. Ya, kita coba ditarik. Oh iya, enak kedua. Nah, jadi kurang lebih seperti itu, teman-teman. Jadi semakin besar si kalengnya, sebetulnya semakin besar pula suaranya. Soalnya ini ada tegangan dari kedua karet. Nah, kalau ini agak kendor, jadi kurang, ketika diputar itu kurang gitu bunyinya karena kendor.